Hello my YouTube family, apni khan nimite itya bi geopolitical la opor te major developing news tu ani ase. Ama khan sab jane China tu kiman advance hoi kena jai ase, hitu nishina tai khan pra artificial intelligence la madad loi kena SSUAV drone carrier tu develop kurishe. Ama khan sab jane future la war tu mostly drone nohole technology la opor te war khilibole ase. Hitu nishina China government tu already etu bhabna kuri kena tai khan pra drone carrier tu develop kurishe. Just imagine kuri sabi, ekta drone pra 100 mini drone tu pokhibole pare, aro country ke target kuribole easily hoi jabo. Aro itya ama khan bi world te saishe koile China first country ase, hitu drone carrier bana ase. USA bi itya tak hitu la opor te kam kura nai. Ama khan hodai din discuss kuri kena aha nishina, country war te jaishe koile defense system, drone aro fighter jet khan tu bishi important ase koi kena. Hitu nishina itya tak India la hat te fifth generation fighter jet ekta bi nai, hoile bi China la hat te fifth generation bi ase, aro tai khan sixth generation tu developing stage te ase. Aro itya ama khan articles la help loi kena saishe koile Chinese government pra Pakistan Air Force khan ke fifth generation fighter jet tu dibole preparation jai ase, nohole tai khan la Air Force khan ke training di ase koi kena hitu bi apni khan ke janai di ase. Aro just imagine kuri sabi, Chinese government pra Pakistan khan ke fighter jet fifth generation dishe koile against India use kuribo. Ama khan bi clearly sabole pare kinka Chinese government pra Pakistan as a subject use kure Indian logote. Apni khan tu picture tu bhal para sai lobi. Sixth generation fighter jet Chinese la ase. Sixth aro fifth generation tu China la hat te eklai nohoi, hoile bi Russia aro US la hat te bi ase. Ekta bhal khobor tu Russian la side para ase, India ke offer kurishe fifth generation fighter jet tu. Hitu la opor te alop discuss kuri sabo. Ama khan sob dikhi loishe kinka Russian la technology pra Indian manu khan ke save kurishe. Hitu nishina ekta bhal khobor tu Russian government pra Indian government ke fifth generation fighter jet tu offer kurishe. Aro itya ama khan news la hisab te jaishe koile Indian government pra fifth generation fighter jet tu lobole ase. Kile China government tu already fifth generation ase aro sixth generation tu developing stage te ase. Aro tai khan pra fifth generation fighter jet tu Pakistan ke dibole ase. Hitu nishina hitu counter kuribole fifth generation fighter jet tu Russian la hat te pra lobole lage. India aro Pakistan la majo te ceasefire tu declare kuri kena Pakistan la Deputy Prime Minister tu China te punchise. Aro apni khan bi clearly sabole pare kinka China la Deputy Prime Minister tu jet te pra ola ase aro welcome kura ase China la Foreign Minister pra. Apni khan bi clearly sabole pare kinka red carpet bi laga dia nai aro tai ke lo jai time te electric vehicle pra lo ja nishina ase. US la president pra remittance la opor te ekta bill tu introduce kuribole ase aro etu approve kurishe koile mostly Indian manu khan nimite reflect kuribole ase. Alop discuss kuri sabo etu kinka effect hobo. Ama khan topic la opor te discuss nakura age te apni khan channel te notun ase koile subscribe kuribi aro etu video tu informative lagishe koile share kuribi. Para tak moi apni khan ke defense la opor te nohole geopolitical la opor te major development news tu di dibo. Itya ama khan jani lobo hitu remittance tu ki ase koi kena. Apni khan bi ini bhabna kuri sabi. Apni US te kam kuri ase aro apni la family members khan tu India ke thaki ase aro apni la family members pra poisa lage aro apni ke manishe to US pra India ke pathabole hitu remittance la category te jai jabo. Aro world te India sabse big te bohi ase, 100 billion. Aro hitu bacha te Mexico, Philippines, France, Pakistan, hitu nishina poila tu hitu zero tax thakishe. Hoile bi itya tu Donald Trump pra koishe, itya tu 5% tax tu hitu la opor te bi lagabo koi kena. US la president pra Russia aro Ukraine la president ke koishe, apni duijon joldi ceasefire tu declare kuribi. US pra apni duijon ke threat kuribole ase koi kena. Hoile bi itya ama khan clearly sabole pare, kinka Israel manu khan pra Gaza te bishi attack kuri ase. Hoile bi US itya tak Israel ke support kuri ase aro itya tak eku action lua nai against Israel. Ama khan clearly video te pra saishe, kinka Israel la missile pra Palestine la mati te hit kuri kena manu khan la ghor aro manu khan bishi murai di ase. Hitu nishina Palestine manu khan ke support kuribole UK, France aro Canada government first ahi kena Israel ke clearly message di ase. Itya apni khan Palestine manu khan nohole Gaza te hit kurishe koile Israel manu khan consequences tu face kuribo lage. Hoile bi ama khan bi jane Israel tu US pra support kura ase. Aro Israel bi manu khan ke bhoi lagibo la country inka eku nai. To guys, video tu yate pra end kuribo aro channel te notun ase koile subscribe kuribi, video tu informative lagise koile share kuribi.